Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yamparanupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Vedattā kukkuttadā vedayitattā tathāyatā tathā dikkukkutī tathā kuṭṭhakubhubhukuṭṭhako. Divā ca rattiṃ ādeso rattimābhāti candimā. Tāṇāno khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannam buddhaguṇam ādaram. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Arahaṃ bāhī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ. Saraṇādibhūpasamam yamaggaṃ sukhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Taṃ buddhe dvidasa dvādasasahassake viṃsatisatasahassāni namāmi sirasā mahaṃ. Appakāvarukageghānantānibbutavajinā. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave. Anekā antarāyāpi vinassantu asesato.